Me la pasé muerto de frío. No debería decirlo, pero fue así. Hoy, las prioridades de supervivencia bajan. Debo hallar un arroyo, hacer un campamento y una fogata. Ya tengo la estructura. Solo necesito poner los troncos por allá para que hagan de apoyo para las hojas. Por si llega a diluviar, necesitaré una capa muy gruesa de hojas para hacerlo a prueba de agua. Mi gran refugio de hojas secas. Misión cumplida.